Йытӑсемпе кунта уҫӑлса ҫӳреме юрамасть текен пӗлтерӳсем Шупашкарта юлашки вӑхӑтра нумайлансах кайрӗҫ. Ҫирӗп йӗрке туни пӗрисемшӗн пархатарлӑх, йытӑ хуҫисемшӗн вара йывӑрлӑх пулса тӑчӗ. Ҫакна тӗпе хурса хулара йытӑсемпе уҫӑлса ҫӳреме уйрӑм вырӑнсем йӗркелеме пуҫланӑ. Йытӑсемпе уҫӑлса ҫӳреме уйрӑм вырӑнсем тӑвас пирки Шупашкарти Калинин район администрацийӗнче канашлура пӗлтернӗ. Хальлӗхе кун пек ҫӗнӗлӗх Калинин районӗнче ҫеҫ-ха. Ҫынсем хӑйсен тӑватӑ ураллӑ тусӗсемпе халиччен ача-пӑча лапамӗсенче, парксенче уҫӑлса ҫӳренӗ. Ятарлӑ вырӑнсене хула урамӗсенче тирпей-илем пӗрремӗш вырӑнта пулмаллине шута илсе тума пуҫланӑ та ӗнтӗ. Калинин район администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе ҫӗнӗ йышши лапамсене тӑватӑ урамра тума палӑртнӑ. Унта ҫӗнӗ карта тытӗҫ. Йытӑсем кунта тӗрлӗ хӑнӑхтарусем тума пултарӗҫ. Ҫавӑн пекех ларса канмалли саксем вырнаҫтарӗҫ, каҫхине ҫутӑпа тивӗҫтерме хунарсем ҫакӗҫ. Ҫапла майпа чӗрчунсем малашне хӑйсен хуҫисемпе лӑпкӑ та никама чӑрмантармасӑр канма пултарӗҫ. Йытӑсемпе ҫӳремелли уйрӑм вырӑнсенче ҫӑварлӑха та хывма юрать. Анчах йытӑ хуҫисен инкек-синкек сиксе ан тухтӑр тесен питӗ асӑрхануллӑ пулмалла, унсӑрӑн явап тытма тивӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.